Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu dir, أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا معشر المهاجرين، خمس إذا ابتليتم بهن. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir bann Muhajir, ena sink kitsoz si tous zot. أعوذ بالله أن تدركوهن. Mo sers proteksion avek Allah ki zot pa trouv li, sa sink kitsoz la. Li dir, nimero 1, لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ayla 2021, li pe donn nou enn analiz. Enn analiz ki baze lor konesans Allah, ilmillah, kitab Allah. Enn analiz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki Koran inn fini ansegn nou, enn klarifikasion de tou kitsoz ki nou bizin dan dounia pou gagn axirat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou enn analiz an trwa lalinn, kifer to pe sibir sa maladi ki zame to mama, to papa, to dada pa ti tande la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, كفاحشة, tou bann pese sexiel, li aparet dan enn sosiete, e zot piblisiz sa pese la, a se moman la, zot pou gagn bann maladi ki zame pa existe dan lepase. Kan bann pese sexiel, zina, lomosexiel, linsest, pedofil, ogmante dan enn sosiete, li aparan dan enn sosiete, e zot piblisiz sa pese la, pou mo pa dir legalize. Pou pa dir legalize, atansion a bann parlmanter mizilman, dime zot met vot lor sa bann lalwa ki pe vinn pou legaliz sa pese ki haram, qat'an, dan tou mazhab, e piblisize, inn fini piblisize mem, set fwa si li pou vinn legal. Kan dime nou pou dibout lor mimbar, nou pou koz kont sa lalwa ki haram, nou pou al dan prizon, parski kifer ou pe kont enn lalwa ki Moris inn fer li vinn legal, ou pe apel sa ilegal.